Sul y blodau, Jerusalem, dyma hi'n dod. Dyma uchafbwynt 3 blynedd o weinidogaeth Iesu. Mae gweithred eitha haelion ni Duw bellach ddim mwy nag ychydig ddyddiau ond blaena. Daw Iesu i Jerusalem ar gefn asyn, nid ceffyl, fel byddai'n arferiad i frenhinoedd neu mewn rhyfel. Gwelir pobl yn hael gyda'i clogynau, eu canghennau palmwydd a'i geiriau. Dyma i chi groeso brwd frydig, gyhoeddus iawn. Ond buan, aeth blwydd Hosanna yn waith croeshoeliwch, cyn gorfoledd yr Halleluia. Pa mor hael fyddwn ninnau gyda'n hamser i gyd gerdded a Iesu yr wythnos fawr hon. A fydd ein diolchgarwch am yr atgyfodiad yn fywyd sy'n fwy haelionus. Dduw pob haelioni a chariad, helpa fi i roi i ti ac i eraill fel rwyt wedi roi i mi. Helpa fi i ddefnyddio fy llais i gyhoeddi yn erbyn anghyfiawnder yn ein byd ac i geisio ffordd heddwch a thangnefydd. Arwain fy nghamau ar hyd taith y pereryn dros y dyddiau sy'n dilyn, i fod yn agored i'r heriau a'r tristwch a ddaw, ac ym mhopeth i fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb. Dyma fy ngweddi yn enw Iesu Grist. Amen.